Nagduduma a serbisyo medikal, legal, kan distribusyon iti makinarya para iti agrikultura, tinaidanon kadag iti umili iti La Trinidad, iti naangay a Healthier Benguet Caravan 2026. Nasurok sa nga ribo nga individual ti nagnumar. Kanayunan na detalye manipod kani Christine Bornolia sa Baway. Saan na pinalabas ni Manang Grace kadwa ti pamilya na ti oportunidad ang maka-avail da iti libre a serbisyo medikal at jaya ti probinsyal a gobyerno ti Benguet. Nalaos ti panagyaman dagitoy, gapo iti naawat da a libre a check-up ken agas ken libre a legal consultation. Napakagandang yung pag-create ng ganitong caravan, malaking tulong na yung ganitong programa na ginawa ng pamahalaan ng Benguet, lalo na sa nagmamahalang, mga doctor's fee, etc., mga gamot, ang laking tulong po talaga para sa amin. May salaang ti pamilya ni Manang Grace iti nasurok sa nga ribo ket ina magasot a residente iti La Trinidad, ang nagnumar iti Healthier Benguet Caravan ang naipatungpal iti Sports Complex Gymnasium sa Jay Barangay Wangal, La Trinidad, Benguet. Nagduduma a serbisyo ti lokal a gobyerno, kas iti medical and dental services, paralegal services, social services, distribution dagiti farm inputs, one-stop shop ti nagduduma nga opisina ti gobyerno ken daduma pay. Ti La Trinidad Benguet tinadutukan iti panag-host ti nasaong aktibidad, aba nagmet a pagyamyamanan ti mayor. At nagpapasalamat po tayo sa provincial government led by Governor Melchor Diclas, and kasama din natin yung mga ibang provincial board member na nandun. Nagpapasalamat tayo sa ganitong inisyatiba dahil talagang inilalapit ng gobyerno yung serbisyo sa ating mga kababayan. Namnamaan ti La Trinidad LGU nga adapay ti sumarunong aktibidad, tapno mas adadupay nga umili ti mabinipisyuan. And we hope na yung ganitong mga klaseng serbisyo ay madadagdagan pa o kaya may extend o may expand para mas madami yung ating kababayan ang makaavail ng mga serbisyo ng gobyerno. Nabaligimat iti panaglepas ti nasaong nga aktibidad. Christine Bornolia sa Baway para iti Pambansang TV iti Barok a Pilipinas.